saja yang dipimpin oleh Bapak Muda atau Bapak Guru Musikal Kecamatan Horeg. Jika diakhiri rencana katakan Kecikaro dari Rawakan Kota Lumajang juga hadir di tengah-tengah kita. Ayo, ayo, Wongjo. Beralamat Susun Banjarjo, Desa Gumukmas, Kecamatan Gumukmas. Ini kan total aku. Inilah kesempatan dari dua komunitas Budidaya yang dipimpin oleh Bapak Desa beralamat Gumukmas Unggul Sari, juga Bapak Gulur dari Ketua Horeg, Bapak Gulur.
Syukuran kandang wajah seluas official.